valles, montes, quebradas, Cholita y Cusqueña, ¿qué estarás haciendo? Por valles, montes, quebradas, Cholita y Cusqueña, ¿qué estarás haciendo? Für Leute, die nicht genau wissen, was passiert ist, zwischen 1995, 96 und 2000 wurden in Peru 300.000 Frauen und ca. 20.000 Männer im Rahmen von einem staatlichen Programm sterilisiert. Wirklich genaue Zahlen gibt es nicht, weil eben bis heute eine wirkliche korrekte nationale juristische Aufarbeitung auf sich warten lässt. Und mehr als 5.000 Männer haben bis jetzt rechtliche Schritte eingeleitet, also angezeigt, sich eingeschrieben in Register für Opfer von dieser Politik. Und alles passierte unter der autoritären Regierung von Alberto Fujimori, auch in einem Kontext der Neoliberalisierung des Landes, die nach dem Autogolpe Fujimori 92 eben passierte. Und bereits im gleichen Jahr, nachdem dieses nationale Programm eben angefangen hatte, das ist eben ein nationales Programm für reproduktive Gesundheit und Familienplanung, wurden schon Informationen herausgegeben und veröffentlicht, dass es eben Quoten gab, die diese Arbeiter der Puestos de Salud erfüllen mussten, um eben Frauen zu sterilisieren. Und es wurden auch von betroffenen Frauen und NGOs Unregelmäßigkeiten über Menschenrechtsverletzungen angezeigt in dieser eben AQV, also Antikoncepción Quirúrgica Voluntaria eigentlich. Und welche Unregelmäßigkeiten waren das? Also das war einerseits eben, wurde angezeigt, dass die Frauen gegen ihren Willen sterilisiert wurden, also unter psychischem oder physischem Zwang. Das andere waren, es wurden keine anderen adäquaten Methoden angeboten, also da kamen Frauen eben zu diesen Puestos de Salud, oft in ruralen Gebieten, und es wurde eben nur diese eine Methode angeboten als Möglichkeit. Es gab keine adäquate medizinische Nachsorge ganz oft, also es gab 18 Todesopfer als Folge von diesen Sterilisierungen, diese eben Quoten, die das medizinische Personal erfüllen sollte oder erfüllen wollte. Und eben, sie wurden sterilisiert sin consentimiento informado, also ohne diese Einwilligung. Und wenn es diese schriftliche Einwilligung gab, war es eben oft der Fall, dass die Frauen Analphabetinnen waren, also sie konnten gar nicht wissen, was sie eigentlich unterschrieben hatten. Und was auch vorgekommen ist, waren so Ferias de Esterilizaciones, also wo gesamte Frauen gesammelt wurden und sterilisiert wurden. Und die Frauen waren vor allem eben nicht spanisch sprechende rurale Frauen, arme Frauen oft, und eine von mir zum Thema interviewte, weil ich war auf einer Forschung jetzt im letzten Jahr, hat eben dazu gesagt, so rural mujer es como es que lo último del escalón desde la vista del Estado und no le toma importancia. Und ich glaube, das fasst das ganz gut zusammen, was eben so in diesem Zeitraum passiert ist. Bueno, gracias por la invitación, y yo creo que viene a colación el tema de las esterilizaciones justamente el día de hoy, que se conmemora, ¿no? No celebramos nada porque no es una fiesta, es un día de conmemoración porque es un día de reivindicación y de reclamo de derechos para las mujeres, ¿no? Entonces, el tema de las esterilizaciones forzadas se enmarca, como bien está comentando Magdalena, en una política gubernamental masiva de carácter sistemático que se implementó durante el gobierno del dictador Alberto Fujimori entre los años 1996 y el año 2000. Y evidentemente, o sea, efectivamente, estos casos de esterilizaciones forzadas, que fueron alrededor de 300.000 mujeres esterilizadas contra su voluntad o sin consentimiento informado, y alrededor de 20.000 hombres, ¿no? 22.000 hombres. También, por supuesto, tiene repercusiones jurídicas y tiene una carga jurídica y de derechos humanos importante, inmensa, ¿no? Porque en el fondo de lo que se trató fue de una violación a los derechos humanos de las mujeres y un tema también de violación al derecho a la vida, al derecho a la integridad física, al derecho a la integridad psíquica, un tema de negación del derecho de acceso a la justicia de las mujeres, ¿no? Pero, sin embargo, hay un caso que es emblemático y es el que yo quiero resaltar hoy, y que es el caso de Mamerita Mestanza, ¿no?
porque es un caso que las organizaciones de mujeres, las organizaciones feministas y de derechos humanos llevaron hacia el Sistema Interamericano de Derechos Humanos, específicamente hacia la Comisión Interamericana de Derechos Humanos. Varias organizaciones de mujeres, bueno, ya las denuncias venían de hace muchos años a iniciativa de la Defensoría del Pueblo. La Defensora del Pueblo de aquella época, junto con muchas organizaciones de mujeres, iniciaron una serie de investigaciones yendo al campo, en la sierra, en la selva, en áreas rurales de todo el país, y encontraron evidencias de esta práctica sistemática, ¿no? de esterilizar mujeres indígenas, mujeres quechohablantes, mujeres campesinas, en todo caso mujeres pobres. Y se encontraron con 18 casos de mujeres muertas en estos casos. Uno de ellos fue el caso de Mamerita Mestanza, y entonces varias organizaciones de derechos humanos asumieron la defensa del caso y llevaron el caso hacia la Comisión Interamericana de Derechos Humanos. ¿Por qué? Porque el viudo, Mamerita Mestanza fue una mujer campesina quechohablante del norte del Perú, de la Sierra Norte de Cajamarca. Ella tenía 33 años de edad y 7 hijos, vivían en el campo con su marido y los niños, y dentro de este plan de esterilizaciones ella había sido invitada hasta en 10 oportunidades por personal de la posta médica a una operación del ligamento de trompas, ¿ya? Entonces acudieron a ella con engaños por la fuerza, y por último le dijeron que había una ley que señalaba que si ella no se sometía a la operación, que a todas las personas que no se sometían a la operación y que tenían más de 5 hijos las iban a meter a la cárcel. Entonces, bajo esas amenazas, Mamerita Mestanza accede, van al centro médico, sin exámenes preoperatorios, es sometida a la operación, a la intervención quirúrgica, y regresa a su domicilio, y a la semana siguiente ella muere, ¿no? Muere, y el parte médico señala que ella muere por una infección posoperatoria, ¿no? Y porque no había tenido la atención necesaria. Sucedido esto, el marido de Mamerita Mestanza presenta una denuncia ante la fiscalía hace las investigaciones y va al juzgado y señala pues, que tienen que actuar. En el interín hay médicos que ofrecen dinero al viudo de Mamerita Mestanza, ¿no? Para que las cosas queden allí, que no pase a más. Y entre los correteos de los juzgados y de las denuncias y las apelaciones, nunca se llega a hacer la acusación, ¿ya? Entonces el caso queda archivado. Frente a este archivo son las organizaciones de derechos humanos que llevan el caso hacia la Comisión Interamericana. En ese contexto, justamente el contexto de la caída del dictador Fujimori, el nuevo gobierno se compromete con la comisión a tomar en cuenta muchos de los casos que habían sido llevados contra el Perú a la corte, ¿no? A la comisión, perdón, en este caso. La denuncia ante la comisión fue en el año 1999 y en el año 2003 se llega a un acuerdo de solución amistosa entre el gobierno del Perú y los familiares de la afectada, de Mamerita Mestanza, y las ONGs que en ese momento habían participado. Y este caso es muy importante porque el Perú admite su responsabilidad internacional por violación a los derechos humanos establecidos en la Convención Interamericana de Derechos Humanos, derecho a la vida, ¿no? Derecho a la integridad física, derecho de acceso a la justicia, y además reconoce también que había violado la Convención de Belém do Pará, que es la convención que regula la violencia contra las mujeres en todo el continente. Con este acuerdo de solución amistosa, el Perú se obliga a adoptar medidas de reparación para las víctimas, para los hijos y para el marido de Mamerita, ¿no? Pero además se obliga a investigar y se obliga a sancionar a los responsables tanto de la muerte de Mamerita Mestanza como de aquellos que no, jueces y fiscales que no actuaron de acuerdo a ley para llevar el caso como se debiera, ¿no? Continuamos con la siguiente pregunta. Este caso, además de las implicaciones, evidentes frente a los derechos humanos, y de la presencia de jueces internacionales en este asunto, ¿qué otras lecturas podríamos darle desde lecturas decoloniales o desde otras perspectivas de género? ¿Qué tipo de lectura podría darse y por qué el gobierno peruano realizó semejante medida frente a la población indígena o pobre o rural? Evidentemente, o sea, desde un punto de vista de derechos humanos y desde un punto de vista de un análisis de género,
El caso de las esterilizaciones forzadas y el caso específico de Mamérita Mestanza, un claro ejemplo de cómo, a pesar de existir una serie de normas a nivel internacional, incluso normas nacionales, ¿no es cierto?, que reconocen derechos a las mujeres, en la práctica aquello no funciona. ¿Ya? Y no funciona por una cuestión que está muy enraizada en todo nuestro imaginario como colectivo social. ¿Ya? Las leyes son muy importantes, pero otra cosa también es cómo nosotros nos vayamos desarrollando la conciencia de derechos, ¿no? Y cómo se lleven los derechos a la práctica, cómo se efectivicen. O sea, las leyes estaban allí, sin embargo los fiscales, la policía o ni los jueces actuaron en su debido momento, ¿no? Entonces, las categorías de género, los estudios de género, los movimientos feministas desde la academia y desde el activismo, ¿no es cierto?, han hecho un trabajo, ¿no?, de repensar las normas jurídicas, pero también de repensar el derecho, ¿no es cierto?, y utilizarlo, ¿no?, a fin de que las mujeres puedan hacer reconocer los derechos que tienen. ¿Ya? Este ha sido un caso. Ahora, el caso de Mamérita es uno de entre 2074 y más que están ahora mismo inscritos en un registro de víctimas. Es solamente uno. ¿Ya? Los demás han sido archivados. Also diese erneute Archivierung der Fälle beschreibt, kann man eigentlich auch so als Violencia institucional beschreiben, weil auch aus einer dekolonialen Perspektive wird vor Ort gesagt, eben las pruebas están en los cuerpos, also die sind tatsächlich eingeschrieben, diese Sterilisierungen verbleiben in den Leben und in den Körper der Frauen und eine dekoloniale feministische Perspektive zeigt halt hier in den betroffenen Frauen, in deren Leben eigentlich diese Verflechtungen von verschiedenen Ungleichheitskategorien, das eben unter anderem sind wie Raza, Klasse, Género, Idioma, aber das kann man noch weiterspinnen. Und es zeigt sich in diesen Frauen eigentlich, in den betroffenen Frauen, zeigt sich eben Rassismo und Machismo sehr klar, wenn man eben sieht, dass Frauen betroffen waren und welche Frauen. Und das wird nicht nur sichtbar an der Gruppe, sondern auch in der Toleranz, die im Land gegenüber diesen Verbrechen gebracht wird. Also und die sogar legitimiert werden ganz oft. Also auch eine Interviewte hat zu mir gesagt, tiene mucho que ver con quién fueron las afectadas. Also wer waren diese Frauen? Und in ganz vielen Kommentaren, wenn man sich so die sozialen Netzwerke anschaut, es wird immer wieder kommentiert, ja, pero bien les han hecho un favor, parieron como cuis. Also einerseits eben diese Komponente, diese rassistische Komponente und dann diese Perspektive drauf, die Frauen wären ja nicht verantwortlich genug, jetzt anders zu verhüten, die würden das ja gar nicht hinkriegen. Deswegen muss es dieser drastische Weg sein. Aber eine dekoloniale Perspektive hat auch immer das Dekolonisierende im Blick, also den Widerstand gegen diese Unrechtmäßigkeiten und Strukturen. Und da will ich schon darauf hinweisen, den gibt es eben im Land schon. Also, und es gibt viele Gruppen, die sich da dagegen aufgelehnt haben, sonst wäre es eben nicht gekommen zu diesen Rechtsprechungen. Und das geht auch weiter. In Lima gibt es zum Beispiel eine Gruppe, die sich unter dem Slogan Somos las hijas de las campesinas que no pudiste esterilizar zusammentut und Protest leistet. Und dekoloniale feministische Perspektiven weisen schon auch darauf hin, dass eben nicht so einfach von einer Global Sisterhood gesprochen werden kann. Es ist Weltfrauentag und ja, und wir sind ja alle da, aber es sind nicht alle Frauen eben weltweit von ungleichen Machtverhältnissen gleich betroffen. Also das sieht man ja eben an diesen Phänomenen wie den Zwangssterilisierungen. Und um dieses Phänomen auch akademisch oder theoretisch erfassen zu können, braucht es bestimmte spezifische Zugänge darauf, um eben die Realität abbilden zu können und denkerisch zu erfassen, und da reichen weiße Feminismen auch nicht aus. Also es waren eben nicht die Frauen aus Miraflores, die großteils betroffen waren, sondern andere Frauen, und deswegen ist dieser Tag schon auch ein Moment, wo man, glaube ich, sich aus seinen Privilegien, also ich meinen Privilegien auf jeden Fall bewusst werden will, und das muss man schon auch aufzeigen. Und eine andere wichtige feministische Lesart ist, glaube ich, schon eben, Violencia de Género ist nicht nur die Gewalt, die vom Partner, Ehemann, von einem spezifischen Mann ausgeht, sondern eben vom Staat, weil es was Strukturelles ist. Und wie in dem Fall, also es war eigentlich ein Kommentar aus einem der Interviews, es ist ein Thema de violencia invadiendo al territorio de las mujeres, und ist auch Violencia del Estado und Violencia institucional. Das ist, glaube ich, auch ganz wichtig aus feministischer Perspektive zu betonen.
Wie kann man diese Ereignisse in Bezug auf die Geschichte von Peru lesen? Also ist das systematisch oder das war spontan oder getrennt von der historischen Entwicklung von Peru? Also um da gleich weiter anzuschließen, die Betroffenen sind ja las otras, also die anderen Frauen, die marginalisierten Frauen, und das zeigt schon eine Kontinuität. Also Peru hat auch 300 Jahre koloniale Fremdherrschaft hinter sich und das unabhängige Peru konstituiert sich eigentlich aufgrund von Exklusionen. Als Staatsbürger gelten im ersten Moment in der Republik alphabetisierte Männer. Und das, was in der Regel bedeutet, europäischstämmige Männer. Und das Wahlrecht zum Beispiel für nicht alphabetisierte Menschen gibt es erst mit Velasco Alvarado, also Ende der 1960er Jahre. Und das stellt schon mal einen großen Ausschluss dar. Und eben mit der Invasion Amerikas und somit auch Peru beginnt global etwas, und zwar die Artikulation von einer rassistischen Klassifizierung der Weltbevölkerung, wo das Nicht-Europäische zum Inferioren und Primitiven degradiert wird. Und diese Geschichte der Exklusion und der Abwertung, die zeigt schon so ein Fortwirken von kolonialen Strukturen. Und in der Zielgruppe eben von diesen Zwangssterilisierungen zeigt sich auf jeden Fall, würde ich behaupten, oder behaupten auf jeden Fall dekoloniale Perspektiven, eine Kontinuität, sowohl in der Zielgruppe als auch wie mit diesen Verbrechen eben umgegangen ist, weil es ist dann doch erstaunlich, dass nach so vielen Jahren da immer noch keine Reparationen sind und keine Aufarbeitung. Und jedoch, also der Kolonialismus lässt dieses Erbe da und führt sich fort, basiert auf Exklusionen, aber auch, wurde immer wieder von Frauen betont, aber auch der Widerstand, den Frauen schon immer geleistet haben vor Ort, in der kolonialen Zeit, während der Unabhängigkeit, jetzt in der Republik bis heute, ist auch eine Kontinuität. Also das muss man auch sehen. Und eine Kontinuität jetzt in der neueren Geschichte hat sich schon immer wieder in meinen Interviews gezeigt, ist die präsente Angst, also eine präsente Angst aufgrund des autoritären Regimes von Fujimori, in dem man eben nicht einfach zur Polizei gehen konnte und der Verbrechen anzeigen konnte, weil das eben vieles nach sich gezogen hat. Und diese Angst und das Nichtsprechen, also es un tema que no se habla, ist schon auch sehr präsent, auch in jungen Generationen, die zu dieser Zeit nicht gelebt haben. Das ist das eine, also das wenig Vertrauen in staatliche Institutionen, und das andere ist eben das Nichtsprechen über Sexualität, also da, wo die katholische Kirche schon auch sehr mitmischt. Also dieses Tabu, der Diskurs von Sünde in der katholischen Kirche, vor allem in rechtskonservativen Kreisen, und in dem auch Frauenkörper eben reglementiert werden und das Entscheiden über den eigenen Körper nicht möglich wird oder verwehrt wird. Und da ist natürlich in Peru ganz vorn, also der Kardinal Perus, Cipriani, das ist das oberste katholische Oberhaupt in Peru, hat eben vor einiger Zeit gesagt, also die Frau stellt sich ja auch zur Schau, also oder Ninjas stellen sich zur Schau und provozieren auch, und deswegen würden ja Dinge passieren. Und das ist natürlich dann nicht sehr förderlich. Soy lo que